Maka ramai orang juga mungkin baru di sini sebagai agent Bolton. Kita ingin petakan dulu apakah perbezaan jahe dengan jahe hitam. Okay. Jahe merupakan bahan ramuan yang selalu kita gunakan dalam jamu, benar? Ataupun kita sebagai ramuan untuk masak. Okay. Contohnya kalau secara tradisional semasa kita demam ataupun masa kita ada perut kurang sehat, kita mau kurangkan angin, ramai yang di Malaysia ataupun Indonesia, mereka mau kurangkan angin, pasti mereka akan minum air yang dibuat daripada jahe, benar? Tak apa bedanya jahe dengan jahe hitam. Jahe hitam merupakan jahe yang warnanya lebih gelap, berwarna ungu kehitaman, dan ia merupakan spesies yang lebih special dan sukar untuk didapati. Ia hanya berasal daripada pegunungan Thailand di sana. Okay? Dan selama 1000 tahun, jahe hitam telah digunakan sebagai jamu tradisional, okay? Dalam berbagai bidang. Contohnya untuk memberi tenaga, untuk keadaan kesihatan tertentu, contoh untuk kesihatan pencernaan, untuk kita selepas wanita melahirkan anak, mereka banyak menggunakan jahe hitam juga, dan juga untuk berbagai keadaan. Ya. Dan secara umumnya jahe hitam, terutamanya dia membantu kita dalam fungsi anti-inflamatori, anti keradangan. Yang kedua, ia juga bersifat antibakteria, antivirus, dan yang paling banyak dikaji dan telah diterima secara sedunia, fungsi jahe hitam, iaitu kan bahan aktifnya methoxyflavone, khususnya 5,7-dimethylflavone. Ia dapat merangsang genetik sel kita untuk menghasilkan enzim protein yang dinamakan AMPK untuk merangsang penjana tenaga dalam sel, iaitu mitokondria, seperti power station di dalam sel setiap tubuh. Setiap tubuh ada banyak sel kan, 100 billion trillion sel, 100 trillion sel. Jadi setiap sel ada terdiri daripada 1,000 hingga 2,000 mitokondria, 2,000 unit power station. Tetapi masalahnya, semakin kita usia meningkat, power station ini menjadi merosot ataupun menjadi lemah, tidak boleh ada power lagi. Jadi itu sebabnya kalau kita mengambil jahe hitam, terutamanya yang mengandung 5,7-dimethylflavone yang tinggi, ia dapat membantu power station di dalam sel itu menjadi aktif. Kalau jadi aktif, dia akan membakar gula dalam darah yang berlebihan, dan kalau gula itu sudah kurang ataupun habis, ia akan membantu membakar lemak yang berlebihan juga. Ya, ini adalah satu mekanisme yang sudah diterima secara global yang fungsi jahe hitam ini. Maka ini untuk support you punya konsep kita semua. Kenapa dan kenapa ekstrak halita atau VR4 kapsul ini begitu bagus sekali membantu mereka yang ada diabetes dan juga manusia yang sihat. Okay. So, secara detailnya dalam ujian klinis ini mereka bahagikan kepada 2 kumpulan. Kumpulan yang pertama adalah mereka yang ada penyakit simptom diabetes jenis kedua. Okay. Dan mereka akan cek gula dalam darah mereka setiap pagi sebelum makan. Dan cuba kita lihat ada antara pesakit diabetes itu gula darahnya 23 pada hari pertama, 19 sangat tinggi, benar. Okay. Bagaimana juga dengan orang yang sehat? Orang sehat pun kadang-kadang ada risiko tentang kencing manis, kerana di Malaysia, saya enggak tahu di Indonesia bagaimana statistiknya. Di Malaysia 2 tahun yang lalu sebelum lockdown jumlah orang
Malaysia yang menghidapi diabetes adalah mencecah 4 juta orang. Mungkin di Indonesia lebih lagi kan, sebab penduduk di Indonesia ramai. Dan statistiknya, angkanya semakin meningkat dan tidak benar turun. Itu sebabnya ujian klinis ini sangat-sangat membantu negara juga tentang secara global untuk mengurangkan simptom kencing manis ini. Okay, so mereka mengambil VR4 kapsul setiap hari bagi orang yang diabetes dan orang yang sihat selama 5 hari. Okay, kenapa ada 8 hari di sini? Saya akan tunjukkan. Okay, so bagi golongan yang ada diabetes ya, mereka ada 3 golongan yang berbeda juga bagi mereka yang diabetes. Golongan pertama yang OAD itu adalah orang pesakit diabetes yang makan obat doktor. Dan golongan yang kedua adalah pesakit diabetes yang menerima insulin. Maksudnya golongan pesakit diabetes yang lebih serius lagi. Benar? Dan golongan ketiga ada pesakit diabetes yang tidak mau makan obat dan tidak mau menerima insulin. Mereka mau kontrol diet, makan lebih sihat. Tapi gula darah mereka masih tinggi. Okay? Coba kita lihat bagaimana mereka menjalankan ujian klinis ini selama 8 hari. 3 hari pertama, mereka akan menguji gula dalam darah mereka setiap hari. PM maksudnya waktu malam. Biasanya waktu malam, gula dalam darah mereka sangat tinggi. Contohnya day 1, 23 yang saya bulatkan dengan kotak merah ya. Yang pertama, male maksudnya lelaki. Lelaki yang menerima insulin, gula dalam darah, malam 23, pagi 16. Okay? So, coba kita lihat ya. Selepas 3 hari pertama, masih lagi gula mereka tinggi, ada yang lebih tinggi. Okay? So, coba lihat keputusan yang pesakit pertama. 5 hari selepas mengambil VR4 kapsul, yang mereka cadangkan masa itu adalah setiap pesakit mengambil 3 biji VR4 kapsul. 400 mg setiap hari. Minimum. Okay? Pada waktu sore, malam. Dan keesokan harinya mereka akan cek gula darah pagi dan malam. Okay? So, coba lihat 5 hari saja mengambil VR4 kapsul. Okay? Gula dalam darah mereka turun. Okay? Turun serendah 12.5. Ya, bagus. Okay? So, ada lagi yang pesakit yang kedua yang cucuk insulin 22.6. Okay? Ataupun kalau waktu pagi tu 18.8. Okay? So pun jatuh juga. So yang ketiga pun jatuh juga 19.4. Jatuh kepada 15.7. Okay? Yang terakhir sekali yang tidak ada kotak tapi bulat itu adalah pesakit diabetes wanita yang gula darahnya pun tinggi seperti yang orang yang ada cucuk insulin 19.9, 19.9 masa waktu malam dan turun 5 hari aja turun menjadi 11.5 ataupun empty stomach 8.2. Tak pernah ada keputusan di mana yang siapa yang makan obat doktor ya ataupun cucuk insulin, dia punya gula darah akan otomatis menurun begitu ya. Dan semakin cantik begitu ya. Nah, coba kita lihat graf ini. Ya, ini adalah menunjukkan keputusan semua pesakit kencing manis yang mengambil produk VR4 kapsul selama 5 hari yang belakang after day 3. So, first day aja, hari pertama semua gula dalam darah mereka turun. Tetapi cuba lihat ya, kenapa hari kedua dan ketiga dia naik semula. Nah, itu pun kita mau menjawab soalan, ramai teman yang saya tanya, kenapa ada teman saya dia kencing manis, selepas mengambil VR4 kapsul ataupun produk nutrisi kita, gula dia tiba-tiba naik. Jangan bimbang. Dalam kajian ini, doktor pun mengalami masalah yang sama, menemui keadaan yang sama. Okay. Jadi,
pakar doktor ini mereka pun bicara, mereka bagi penjelasan begini. Ini adalah satu gejala pengawal atau aras gula dalam darah yang normal. Cuba lihat selepas hari ketiga, keempat, kelima, semua gula dalam darah menjadi lebih stabil. Maksudnya jangan bimbang galau pada permulaan gula dalam darah bagi pesakit diabetes itu dia naik, tapi ya dia akanlah satu keadaan di mana tubuh kita sudah bisa membakar lebih banyak gula, maka dia akan naikkan gula dan dia akan menghabiskan gula yang dia keluarkan daripada tubuh, terutamanya glycogen yang disimpan dalam liver kita. So ini mungkin boleh membantu anda menjelaskan bagaimana orang yang diabetes semasa mereka mengambil produk kita, keadaan ini begitu. Tapi